Omorigereria chiamate ibere korwa ase ebunge ya Nyaribari Chache, nene mono korwa ase chinsemo chia Nyamware, eward ya Keumbu, naboigo ekenyoro gia Kamagwa ime eward ya Kiogoro nigo chiesokiri na kogania banyare koba bagosirwa koenia abanchwa babo abwo bare ase engendu y'ase egeka egetambe Kobwatekana nabarabwo nigo chiamate chiateemire korigia chibesa chi'okorusia emebere y'abanchwa babo ase engendo na koyeenia, korende chianyare koba chigosinywa. Goikera bono nigo baboririe ababwatani b'okogania okuya gwesokia na gosiira chiamate echio, erio chinyare koba chikoenia abamwabo, buna gotumia omoriki oito Dipon Asanya. Batigeirwe abana bare abake, omwana omoke mono koboko, na amabera tuko na huzuni, ebili nere goetania nonya nelifu mia moja. Amakong'u namange agendererete koenekigwa ase ebinyoro. Chingaki anene chiamate chiria chire nokonyora gwa inse, bagendererete korigia obokonyi bw'okoenia abanchwa babo koba babeire ase engendu ase egeka. Erieta gankorokwa omorisia Wilfred Nyakondo, oyio bw'Onsare, iga nde ase omochie o Nyagosira omogaka Mogire, ase omwana oye okorokwa Kengere Mogire asirete. Omogaka oyo iga nabo aba okorwara, akaba ogokwa, bono iga gakare iga aria mochari Emma, agagenda ase ogotineka kwaye. Igo buna ekenyoro gekamagwa, tokonyora ng'a ntobwati ebill erakomorusia iga aria mochari toche komoenia. Ase twateemire, torigererie rogoro, maate, Igoro ntwanya konyora mokonyi. Osirete mokamomura ominto. Omwana oyo iga anyuoma korwa bokamba, iga aure omwana ararete omorugi oye ore omoke mono. Bono goetera abaminto bakwanire, bakamomura abaminto bakwanire, anti yane Rebeka okwanire, namaene okogania koganeirie aiga ase efamiri eye gokonya. Koreng'ana nabarobwo nigo bagoteba ng'a bateemire omokia bw'ebinyoro gosangereria chibesa, korende tibaraikeria ekerengo gie chibesa chiganeirie erio banyare konyora abanchwa babo. Eng'ana bateba ng'a nigo babeire nomokia bw'ogoikera abarai baria bare ase obisi, Mosubati naye omogete agatosirera, akatotigera omwana omosirini bw'omotienyi oyomo ebere baminto, komoranche nkorera tore. Twachire gotaba-taba, twachire gotaba-taba, twasinyirwe. Epiri ya Nyagitari iga ere igoro. Ntobwate omoemu pi ase kwenda econstituency yaito ya Nyamware. Ekero agocha totebi otebi ng'a ninchu gocha etinga esi, otoe ebitwanga bie ekechancha bie eanga, otoe ekerangeti, otoe na omochere na esie, naende otaikereti nabo okorogonya inse. Omoerio oye bono nigo barure okoboria gochia ase Abasamaria baria bare nomoyo bw'ogwancha, banyare kobwatoka obokonyi gochia ase chinka echio, erio banyare konyora emebere y'abanchwa babo korwa ase chinkendu, erio banyare koba bakobaenia. Ase oyominto Okeng'o Nyambane, gaki atororere amabera, atoganerie epiira eyio echiare atoakanere, enturusie omogaka oria iga aria mochari, aiche tomotugutie. Omoraai Okeng'o twagosabire, Twarerire abang'ina b'ekenyoro eke na abagaaka, Gaki tokonye, ekiagera epiiri ere moche riga aria nigo ere enene. Gaki togosaba, naende momoirere eripoti iga, Gaki tore namayianda korwa igaa gochia maate korwa rogoro ntorobwati. Igo nere obotamero bwaito, atokonye, torusie omogaka oria ase akare iga aria mocheri, tomorete nka. Koripoti rigetasani kiao kia Getembe korwa egasi Ebunge ya Nyaribari Chache gotoka ime y'Ekaunti ya Kisii, ritera nigo nkorokwa Dipon Asanya.